Leiset chunga na. Tu a hi na. Ipi hi kinei le nati ham leiset? Cycle. Cycle. Cycle nadei pen. Chapa ke. Leiset chunga cycle adei pen hi tu tu a. Kana chu sim thai. In ban gei te en ko na chi lhung le. Ipi ham tu tu a leiset chunga nadei pen? Cycle. Cycle ka chu pi di chu. Ndo ta. Tai lo pi chu thi pi chong tu bo la le. Nta lang chu tu lo pi chu gamla na lhai lut ta. Kuki Entertainers and the Kuki. Guys, oleng di edu ala na so ni Kimnun teni ga that no, ga that no. Guys, Kimnun teni lasa na anung lang khan kau ja na ngai leo chun asa ta ta nu jong lunghang mai thei in pen ngo kha ve. Guys, okay. Lang tu tu ngo. Na chang selin guys. Ka tunu Lhingpichong exam ahung fail kit tan. Ka pass e. Eh, na, ija na nang. Ka mark ho ka ve sa. Eh, nang kipu ham? Akisut do. Jani na akisut do. Akisut do. Na mark na kisut do ham peng? Hin choi te ga ve nge. Guys, ka tunu Lhingpichong in mark na kisut do dan ahi in. Hin sim do tang ijat jat na mu ham? Science 31.5. Science a 31.5 ka mu. Pass mark ijat ham? 18. 18. Eh, 15. Eh, sim ta. EVS a 18 ka mu, MIL a 44, English a 39, Maths a 18, Hindi a 32, Grammar a 39, rank 9, percentage 64, 64.42. 64. 64.42. Ikhat, na mark la la chu ipi ham alhom pen, ipi na thep mo pen ham lekha? Hindi. Hindi a ijat na mu? Hindi a 32. 32 chu iti. Na thep mo pen, a mark lhom pen kati, a mark lhom pen na thep mo pen hi chu. EVS to na, Maths. EVS to Maths a ijat jat na mu? 18, 18. Lungset pass. Ni, dong na na pass ai, guys. 15, akikah na chu ngaito tang. 15, 16, 17, 18, 9, 18. Mark thum se se ana khela. Mark thum a kikah a chu. No. Lungset pass hi ha. SP ana na hung e, guys, ka tunu hi. Rank 9 hi SP. Eh, rank 9 hi adan hi. Ama hi fail nom lou dan hi. Ni vei ka fail. Ni vei ka fail e. Tukum sunga exam ijat vei na bol uva, ijat vei na pass a, ijat vei na fail ham? Ni vei ka fail a, thum vei ka pass e. Ni, nga vei na bol u? Ni vei chu ipi ipi subject nga na fail ham? Khete he. He, amasa vei na chu Hindi to Maths a, bana khe he. Hindi to Maths. Guys, kipapi um te ni vei lang ahung fail in, kipa um hi be jeng in, kijap het la ka lung ai jeng in, guys. Exam achai ni ni va lang hung gei kit na tai ka mu nom sit sit di to. Ahung lhun a pat demand. Ajing hi lou va kit na bou kong hi chu. Ajing a lou a kati a kit na kong hi chu. Jat nom e, bro. Guys, na na, tu chung chu final exam ahung pass na na in. Ijat rank hen ti tai? 9 ha, 10 ha. 9 rank. Okay. 10 hi ve. 9 chu 9. Ale, guys. Ama hin exam na na pass it ngei ngei le ti ai thil khat hi ka kitep hon hin na. Ipi tai kitep na hon chu? Cycle. Cycle aman tam vala ka cho jo ta lou pi chu. Ka cho jo aman cycle to man lhom pen jong 8000 lang hi ngai. Cho jo lou. Guys, ipi ni nung pen. Nei cho pi ja. Ajo hol pe cycle von kicho jo lou chu phone iti ka cho jo kit na. KFC a ka chi nom. KFC. Oh. Cycle khel a KFC. Ngai lou, cycle, cycle. Ti ti na jo or pen. Leiset chunga na. Tu tu a he na. Ipi hi kinei le na ti ham leiset? Cycle. Cycle. Cycle na dei pen. Chapa ke. Leiset chunga cycle adei pen hi tu tu a. Adang la. Adang. Phone. Phone. Adang la. Exam a pass si si ding de. Cycle, phone, Dang la. Dang a hi. He. Na dei jouse sei tang, kei hi sum le pai va na nei hi sa. Tahsan sa. 10 a si a na deh ka jep da. Sei tang. Na he na, amasa ka sei jom. Ito. Gari Activa neo te jong ko. Ipi ham Activa neo? Ikhat na hi to gear a. Activa neo a gear ipi ham ka pu. Gear a ma he. Na dei jouse sei, kei sum le pai a va na nei hi sa ham. Na va nge. Sei. Thil khat i sei bou kan nei he. I chu la. Ka va, point ka. Activa, cycle, phone, adang la. In nom ta. In nom ta, adang la. Adang la. Jat bou chu. Good. Jo, si, si. Makeup. Makeup. Okay, adang. Makeup tu chun ka nei de. Makeup. Saturday te hung lhung de. Wow. Ale, aban la. Sangkhol chol, kengkoh ta sang. Sangkhol chol, kengkoh ta sang, okay. Adang la. Tin kibu thu. Ha? Tin kibu thu. Tin kibu thu. Okay. Phata. Phata na. Okay na. Tin kibu thu. Chi sisi chu ijat man ahi ta diam. He, he. Ka sweater khu in la ti mo Kim. Blue kan kia chu e. Thingpi na dei jat man ho chu ijat man hi di tam total a chu sei ta. Nang gel chu. Ka cho jo kei sum a kivat ni sam skirt ka ti le se. Sei ta. Ma bo ma he. Ijat man ham sei tang i order leu jing le hung thung thung dinga ka order thei chu kin. Jing le hin thot vo ka ti le se. Van leng an pu sa leu. Hei le ka makeup jong chu jing le thot. Makeup, makeup o kei thot hi lou ji a chu pet pe nong. Ijat ham sei tang. Total a ijat tan tan ti. Ti ba man chu. Hello, nang gel khat chu na, sang ijat dam, lakh ijat dam man chu sei tang. Lakh 9. Tua na sei sisi chu lakh 9 man ti ta na. Oh. Okay, guys, ka tunu in, tua adei sisi an sei chu, kei hi sum le pai a vat ka hi pon, lakh 9 man an kisei ta in chi, jing jing le na ka kichoh na di. Hi chu la, lakh 9, lakh 9 chu la, exam pass it ji a cycle, cycle makeup, Activa in nom ta, sangkhol chol kengkoh ta sang, ma jouse kisi na ding. Tin kibu thu. Indon sang. Indon sang. Nom ta. Nom ta. Ma jouse dei dei kichoh na dinga 20 jen hi. Dangka 20. Thank you. Chi chi ta chu la cycle jong na dei na kichoh ding, makeup jong, bag jong. Na dei dei chi chu. Chi, ni a ka le le a bol ji. A ka le le ni sam 20 a na dei dei na kichoh thei. iPhone sunga mama ko ya phone kan choh pe ti a. Guys, 20 a dei dei an kichoh tai na. Na guys. Nop sa. Piang ta nop sa na de ka, na de ka lo sa na ma. Ka san da. Guys, chi ko bel mo asa ma le tu le chun khat tai. Hui, hui, hui. Okay. Kin ding tai le o. Line in thim be to peng. Okay. Okay, guys. Ikhat mit kana kichip te khat kan bol hon ding ahi in. Na mit ka kan ding Kangpokpi a na. Kangpokpi a kati. Laiya kona hi. In ban te in gei khu vet lou a na chi di na chi thei a le. Na dei dei khat ka chu pi. Ne na. Ai, ang si to dan hi. Chu lo. Ka chi da. Ka chi le hi. Ngai tang lha ta. Chi hung do ta ken bol na ve tang nang tham ngai lou pi chu. Hung do. Na khut koi lha ta. In ka na chu si thai. In ban gei te en ko na chi lhung le. I pham tu tuai leiset chunga na dei pen. Cycle. Cycle ka chu pi di chu. Hung do ta. Tai lou pi chu lhi pi chong pi bol a le. Nga ta ka sandal be chu hi pai. Ngai tang ta kin la pi ne. Hin, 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 chu, chu. Ngai tang ta. Hin, chi. Guys, lhi pi chong hi. Na keng chu koi thim tang o. Laiya kona in ban te in gei khu. Ngai ta. In ban te in gei khu. Imacha boi lou a chi thei a le. Ngai ta, ngai ta. Chon tang o lam jani. Ngai ta um thim be. In ban te an ge. Imacha vet. Kimu lou pi chu na. Chi ijat hai mo? Ni. Ni. Are iti na sei di ha? Thum. Ai le. Chi ijat hai mo? Nga. Are iti na sei di ha? Chi ijat hai mo? Khat. Are iti na sei di ha? Na jon chi hai mo? Kimu hai mo? Kimu poi. Ai le chi ijat hai mo? Ni. Ngai ta tin ding to. Lai a in ban te an ge khu tu lou a hung chi di a hai le. Ti ka tu do vet lou. Eh, vet lou a. Khai hung o. Ka bol di cha. Tera ka bol di cha. Ngai tu ngai as man chep la na thai du i na to ka man chep dim ta. Thai, ti ta, ti ta. Na mu thei mo? Ngai ta tai lou pi chu. Pi chong han amu. Na to ka pa jeng ta. Hai lang hung kile jeng ta. Lang hon. Lai he, lai he na. In kom phau ta tua hi. Eiho um ne, eiho in ge hung ki. Hung ta. Kin kan ga. Na mu thei mo? Ni ta lang chu ta lou pi chu gamla na lhai lut ta. Anop dan. Nop le lang chu lou pi chu. Lang he, lam he. Hung ta lang chu ta lou pi chu, hung ta lang, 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 lang. Gamla na lhai lut ta chu. Hung o lang a. Ngai ta. Okay guys, tua hi thingpi hi surprise khat ga bol u te. Joa chu cheng 20, ima jouse kichoh an da ka pia, tua hi indon sang khat gift bol diu ta. Indon sang na dei long na. Iya. Na de, na mai ga kilhap mo indon sang. Ha, ta be. Chi indon sang. Tua te. Wow, how mi luna to kibang. An gu ahi chu he. Guys. Kon an, an. Atol de he. Leiset chunga dei pen. Leiset chunga dei ngai te. Leiset chunga. Lei, si na man chep os kila do tri te. Ei, hen hu tang nang ba. Ngai lou pi chu. Leiset chunga dei pen, lhingpi chungin cycle na peng. Lang hung ding ta lang. Leiset chunga dei pen pi ham? Cycle. Cycle. Leiset chunga dei pen cycle chu tuni in final exam a rank 9 na hung pass it jeh in first division na hung jeh na chu cycle. Chi hi a san ahi tai. Okay guys, unboxing an bol de tan. Chi la do ta, a seat hi. A tha hi na lai. La do. Wow. Ye, na khut beng, na khut beng, peng, na khut beng. Lai hin tol thei nai ma. Guys, khat vei ga tol sa u te. Ngai ta lai a tonga um hi na sai do jo lu. Ye. Ma da lien jep ma. A u te kikop man. Hung kile hei ta, hung kile hei ta. Ngai ta. Kei nei pu, kei pu lo na. Tita, tita. Hai, kal ta, kal ta, kal ta. Nei pu ta ka nop dan ta. na, oh. Na no wa le. Guys. Nang ngai po to to. Nang ngai po. Ken ang. Okay, ken kan pu de khat. Phanam peng nang da li nam ole. Pha. Mang koi ma cha po ji hi ve. Ye. Keini lhingpi cycle ka kipo han te. Ye. Ka pa lu na man chep ko ma ka pa jong jan ha jun ta chin de. A ke nga man chep pa i. Jang ga to ne. Isa. Ye, lhingpi cycle a keini ka kipo han te, guys. Ye. Bye bye. Kolkata kan jo han te. Okay. Okay, guys. He pu, chi ko nei jo pi ham. I bought it myself. Thank you. Guys, lhingpi in leiset chunga. Oh my God. Tutu a dinga adei pen. Cycle. Anei nom pen. Cycle. Cycle. Ahi ve. Yo ting kilhen na kilhen de ta chu. A brake jong kisu te ding. Lam sa. A tha ai chu la peng chu a chu. Lam sa thai. Leiset chunga adei pen. Hoi asa a pen. Cycle. Hichi hi Dimapur ka chi a kan chohpi ahi in, guys. Dimapur langa. Hichi ho hi Kangpokpi langa hi 8000, 9000 cheng ati u ahi in. Dimapur langa 7000 a kan chohpi ahi, guys. Alo, pi emo dan ta. Okay, nangin ipi na sei nom am peng. Sei o. Leiset chunga na. Cycle nei chohpi ji in. Leiset chunga na dei pen nei ta a iti. Hoi ta sei tang. Ahilou le ka kijoh le ding. Sumin kikoi lang kum he. Kholsa nom ta a ka man ta. Thank you very so much. And Pathen is Pathen about you. God will bless you. Adang la. Chi nei chohpi man nang. Chi exam na pass man 20 ka pi ta Kimnun ta tuni mi nen kicho ni Maggi. Nang hoilang chi dia. Kei tuni in lang IT road lang Gelbung ka chi kit ta. Jing le nani teni jong pot ta di. Ina ka bol gon hong Gelbung. Kina. Nang ho ne di sum. Ne ho ne thei cho na di sum ho la ka chi kit di ta a, guys. Peng na kipa mong mong hinam. Guys, ka tunu hin, ka khosung uva mi cycle adei chat jia, mi cycle adel le, adel le jia koima chan kitolsah nom ji lou jeh na chu. Tu chung ma exam ahung pass jeh na Dimapur lang peh peh a kona kan chohpi ahi in. Koima cha kitolsah hi. Nang jong koima chan tolsah lou ta chu. Ho ma. Ahilou le. Tolsah lou di. Na u na khat vei vei kitolsah ji di chu. Ka kitol nom he ti. Ngai nung ke Activa khat vei chohpi di. Na u to, na kikop ji hon thei dinga lim jep kan la. Nge nam? Na u to na kikop ji hon, ama kitol nom phat kitolsah di. Koi cycle eiho kho ana. Koi cycle na dei chat ji tai. Manglen a tho khu ka dei chu. Adang koi koi na nei ham na loi hon. Manglen to Haominlun bou khu ka loi. Adang la na loi hilou eiho kho a nei adang koi koi nei nam. Ama khu to. Ke ta ha. Manglen to Haominlun to. Haotinlen a jong khat na ya, Haotinlen a se. Se ta. Tua hi na loi ho a, abona lui a ta, tua na ngah thah set na. Na, na dei hinam color jong. Okay, guys. Thangkhanlen jong nei chom. Thangkhanlen jong nei. Guys, tuni a, itunu u, isopinu hi, Christmas gift, exam ahung pass na, final exam ahung pass jeh na, gift ibol nau, hichan chung hitan tin, like ga bol o peng. Like. Like ong. Subscribe. Okay. Bye ga bol o, bye. Bye. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching video. Oh, na sama. Ole lo ong. Okay.